luh a, a zuakpa a dot leh, a zuakpan bang na ci hiam cih leh, a taktakin ci leng, hih 2000 man pen bang sem thei cih bel ken zong thei keng ci. Ahi hang, hihte nih in ah, a masate nih in amah pen sia ci ahih ciangah 2000 a man hi ci. Ahi ciangah sia cih pen bang hih thei hiam, bang pilna, bang kivak neihna nei hiam cih thupi lo, no tengin sia nong cih ding uh a thupi ahi ve. Hai leh, i hun zong tampi pai in ah, den a kigen sa mah bangin kikhop khit ciang man ciang nek le dawn om ahih manin lungkham lo kei ni in ah, kha an ne photphot ni maw. Hih bang hun ngah ding zong hamsa ahih ciangah kong gen leh zong sau pian thei in ah, i gen nop tam kha in cin, ahi zong, a kisam lo kong gen khak loh ding kong kidawm peuhmah ning ei. Tuni i bulphuh ding Lai Siangtho ka deih hong sim masa ning. Korintu masa, Korintu mah i ci hiam, Korin i ci hiam thei lo maw, i Lai Siangtho gelh dante tuamtuam hi in ah, Kawl lai pan a a kizang pian ahih ciang Korintu mah khawng na na cici kha ing in ah, kei bel pawlpi dangah koici kizang hiam thei lo maw. Korin masa, Korin masa a lian 2 a neu 9-na hong sim masa nuam ing. Korin masa a lian 2 a neu 9. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, a piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in na kigelh hi. Kha hehpihna tawh hong zui mai ve vua leh. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite adingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in na kigelh hi. Hih kammal lian ah Lai Siangtho in bang ci hiam? Lai Siangtho sungah a kigelhsa thu om a, tua pen bang hiam cih leh, kuamah in a muh ngei loh, kuamah in a zak ngei loh, kuamah in hi thei dinga a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in kuate ading ci a leh, lungdam ei, thei pah lian hang. Amah a it mite adingin, khatvei lai ci ni ei, amah a it mite adingin. Amen. Bawlkholhsaksa, sehsaksa, hong koihsak om hi ei. Amen. Tua Topa khatvei khutbetna tawh pahtawina pia ni. Thu um mite, Khristiante hi hang a, ei ngaihsutna Pasian i cih in pen amah a bia, amah a phat, ei teng leitung mite sang hong it zaw in ngaihsun zel hi hang. Ahi na le, i pawlpi sungah zong kua it pen in na um uh ci leng, i siapa mah it pen in teh ci zel hi ve maw. Ute naute, man lo hi. Pasian in it tuam, aipeng it nei tuan lo a, ei teng khempeuh hong itna a kibang hi. Hih biakinn sunga omte bek hi lo, i venga om biakinn hong zuan ngei vet lote zong a itna, ei tawh hong itna a kibang hi. Ahi zong a kilamdang pen bang hiam cih leh, amah a it mite cih kammal in hong lamdangsak hi. Amen. Khristian khempeuh i thupha san kibang lo hi. Pasian um tek mah hang, Pasian hong itte hi hang. Ute naute, ei thu um mite tungah Pasian in ni a tansak mah bang guah zong zusak a, thu um lo mite in zong tua guah zu le nitang mah na ngah ngah veve hi. Pasian hehpihna le itna kibang hi. Ahi zong i thupha sanna a kilamdanna pen bang hiam cih leh, nang Pasian bangzah in na it hiam? Tua in hong lamdangsak hi. I Lai Siangtho in ah, amah a it mite adingin a sehsaksa, a koihkholhsaksa thupha om hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah a kisam pen bang hiam cih leh, Pasian in hong itte bek hi lo a, en zong Pasian a itte i hih ding kisam hi. Tua dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Zong Pasian a itte hi khin ta hi hang. Topan zong hong thei hi. Tua hi kei leh hih biakinnpi ei khut sungah hong tung kei inteh ci ngam ing. Halleluiah. Tua Topa tungah khutbetna pian pahtawi dih ni. Pasian a itte hi hang. Pasian hong itte hi hang bek dom loin Pasian a itte hi hang. Topa biakpiakna inn sungah a inntek nuamte hi hang. Tua pen inntek lungsim neihna pen Pasian itna hi, ute naute. Inah kuama mu ngei nai loh, kuama zak ngei nai loh, kuaman piang thei dingah a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah it mite a dingin koihsaksa, sehsaksa in hong koih hi cih pen i Lai Siangtho i siksan dinginah hong gen nuam ing. Hih thu tawh kisai ka gen nopah tuni takinah i zaza ngei hiam bel thei keng inah, ken bel ka thangah khat hin Obedeh dum cih Lai Siangtho bu sungah i za ngei hiam uh? Obedeh dum cih. Kuaman za ngei lo hi leng kilawm inah, diksa ngei ka ut bangbang gen leng zong a um ding nei ve vua maw? Ok, Obedeh dum thu tawh kisai a gen nuam hi ngei. A masa in ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai ni ding. Obedeh dum thu pen koi lai-ah kipan hiam cih leh Samuel nihna a lian 6 sung panin ah a kipan hi inah, a thu bel sau simsim in ahi zong Obedeh dum thu tomno cikin ah hong sim pak ni ngei. Samuel nihna a lian 6, a neu 9 panin hong sim ning. Ahi zong i gen ciang a sau in gen ni. Tua ahih ciangin tua ni-in David in Topa kihta hi. Amah in, Topa thuciamna singkuang bangci-in kei kiangah hong tung thei ding ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa thuciamna singkuang David khuapi sungah a paipih ding David ut lo a, Gath khuami Obedeh dum inn ah paipih hi. Topa thuciamna singkuang Gath khuami Obedeh dum inn sungah kha thum sung om a, Topa in Obedeh dum le a innkuan khempeuh thupha a pia hi. 12na ah, tua ciangin Kumpi David kiangah Pasian thuciamna singkuang hangin Topa in Obedeh dum innkuan le ama neih khempeuh thupha pia hi ci-in kigen hi. Tua ahih ciangin David pai-in Pasian thuciamna singkuang Obedeh dum inn panin David khuapi ah lungdamna tawh paipih to hi. Obedeh dum thu Lai Siangtho sungah tua panah a kipan ngiat hi. In, tua ahih man tuni kong gen nop pen Obedeh dum thu hi inah. Koi pulak dih ning, i pulak ngei nan. Obedeh dum. Zomin tawh bel kibang vet lo maw? A hiang tep kiciamteh thei ding ahih man lungdam in. Obedeh dum thu. A tangthu pen bang hiam cih leh, David kumpi hong sep tak ciangin ah a lunghihmawh pen bang hiam cih leh, Lai Thuciam Lui sunga, ci ni ei, thukham Lai Siangtho pan kipan a, Mosi hun pan kipan Pasian in ah, note kiangah kong om theih nadingin buk kong lam unla, tua sungah kei teng ning a cih mah bangin ah, tua sungah Topa omna, Pasian ompihna pen thuciam singkuang koih in ah, tua thuciam singkuang pen Israel mi a teltuam minamte tungah Pasian ompihna hi. Tua bel i theihsa hi mate, theite khang thuciam singkuang. Tua thuciam singkuang pen David kumpi hong sep tak ciang, David kumpi hong sep tak ciang a lunghihmawh masak pen hong hi hi. Bang hang hiam cih leh, Samuel masa sung sim leng sagih kuamah Israel mite lakah tua thuciam sung singkuang pen Samuel a kipat, Samuel masa kipat tungin sim, en to mai lehang. Eli siampi hong semin Philistine-te tawh Israel-te tawh hong kido uh tak ciang lel in ah, tua thuciam singkuang, Pasian vangliatna, Pasian minthanna, Pasian ompihna singkuang pen galte khut sung hong tung hi. Hong tun tak ciangin ah Israel-te vang pen a bei hi ta. Vangliatna om nawn lo, Pasian ompihna om nawn lo. Vin tua singkuang pen Philistine-te khut sungah tung in ah, hih thu hong gen leng sau lo in ci in ah, nidangte Topa'n hun hong piak ciang gen zaw kik ni in ah. Tua panin ah koi lai hong tun kik uh hiam cih leh, hih gal Philistine-te khut sung panin hih piang thei kei ei. Hih Israel-te thuciam singkuang, Pasian thuciam singkuang ei sungah hong tun ciang natna, satna, gimna thuak lua hangin pia kik ni ci-in hong puak kik uh in. Tua singkuang pen, thuciam singkuang pen a tomin gen leng Kiriat Jearim ah Abinadab-te inn ah kikoih ahi ve. Vin Lai Siangtho tua munah Samuel masa sagih kuamah en leng bang gen hiam cih leh, tua thuciam singkuang pen kum saupi, kum saupi, kum 20 bang Kiriat Jearim ah Abinadabte inn ah om hi ci. Tua ahih manin Israel-te in ah Topa ngai-in thum domdom uh hi ci liang ahi ve maw. Kum 20 ci. Kum saupi kum 20 ci. A taktakin kum saupi kum 20 bek hi lo lai. Tua Samuel khatna sung en toto leng Israel-te in ah Pasian kiangah kiko in, kumpi deih ung, minam dangte bangin kumpi hong pia un ci ahih ciangah kumpi a nget uh leh Samuel tungtawnin ah Saul kumpi pia in, Saul in kum 30 Israel-te hong uk a, tua kum 30 sungin ah thuciam singkuang peuhmah Saul in na phawk kha lo hi. Tua ahih manin kei tuanna ah, den a Lai Siangtho hong gen kum 20 om a cih bek hi loin ah, Saul kumpi sep sung kum 30 tawh kum 50 bang thuciam singkuang tua inn ah om hi mawk ahi ve. Ahi zong Pasian in ah ka deih bang a sem ding ka lungsim tawh kituak mi Jesse tapa David ka mu zo hi cih tak ciangin ah Saul kumpi pan hong bei ciang David in kumpi hong sem in, kumpi hong sep a kipat a, a sep masak pen bang hiam cih leh American President a kiteel ciang ni 100 sung pen ki-en cik hi ven maw. Ni 100 sungin bang teng vaihawm hiam cih. David kumpi hong sep ciang zong tua mah bang a ni masa pen a hun masa sung tengin ah Pasian thuciam singkuang manlangin ah Jerusalem khuapi Zion hong tun nading pen a lunghihmawh pen a khatna hong koih hi. Tua manin Lai Siangtho siate in ah David in ah Pasian lungsim a tuakna hi hi ci-in ah tampi sungah khat. Bang hang hiam cih leh Late 132na sim leng tua thuciam singkuang Zion a tun nading, Jerusalem khuapi a tun nading David in bangzah ta in lunggulh hiam cih pen tua Late 132 sungah kigelh hi ei. Vanglian Jacob Pasian om nading mun ka muh matengin ka ihmu kei ding a ci liang ahi maw. Ka mitte kikhuhsan, ka lupna khan, ka lupna lut loin ah a sun a zanin ka zong ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah David in Pasian lungsim a tuakna pen tua thuciam singkuang manlang thei penin ah Zion hong tun nading. Bang hang hiam cih leh Late 132 sung na sim le uh cin 17 kuam khawng ahi tam maw tua. Pasian in Zion pen ka om nadingin deih ka hih manin tua mun ka teel zo hi ci ahi ve maw. Tua munah ka om tawntung ding hi cih pen David in thei ahih ciangah hih Pasian deihna pen a tel tak ciang a tangtun nading amah a sun a zan hanciam hi. Halleluiah. Ute naute, Pasian minthan nadinga hih danah a sun a zana na hanciamna uh, khangnote in ah hih sound system a lem nadingin ah zingsang nai 5 dong ciang bang sem cih pen Topa in hong mu nginge hi. Hihte ni khat ni ciang Pasian minthan nading hong suak ding hi. Halleluiah. David zong tua dan mah hong hanciam in ah, tua ahih manin aman bang ci hiam cih leh, tua dena kong sim masak Samuel nihna a lian 6 i et tak ciangin David in ah Israel-te teelkhia in ah mi 30,000 tawh tua Kiriat Jearim ah a om thuciam singkuang kum 50 bang a omsa Abinadab pan inn panin ah la dingin galkap 30,000, koi 30,000 ci sin vua. Na mitkhan bawl dih uh, 30,000 bangzah pha ding a leh. Hih biakinn sung dim leng mi bangzah i pha tam? 1,000. 1,000 mi mu leng pen a laisai tam sam ei, tam sam ei ci ding i vang maw. Tuni pen 1,000 hi lo, 2,000 zong hi lo, 10,000 zong hi lo, 30,000. Wow, a tam dan na mitkhau tawh bawl dih uh. Tua thuciam singkuang tong thum le a lang, dong nih le a lang singkuang ci ni ei, a tomin hong gen ziau le. Tua la dingin ah David in galkap 30,000. Tua 30,000 nei leng Kawlgamah ma a late sim ngam mahmah ding hi ve maw. I neih loh zong sim ngam veng. David tua singkuang la dingin ah, tua thuciam singkuang la dingin ah hong kuankhia hi. Hong kuan in ah lungdam lua David kumpipa pen. Amau zong khuang tum, dal tuah teng sai puak ziahziah, nidang lai Lansin Lunge hun lai a lapte a ding maw. Ben khaya mu ngei ding hi vang. Ai America na sia zaw lai maw tawh, bang cia amau hi Texas a te ben khaya dante pawl bang na sia lua maw. Tua dan ah hong pai ziahziah. In, galkapte makai in ah David kumpipa hong pai. Tua thuciam singkuang pen hong la uh in ah, leng a thak sitsek bawng kaih dingah hong bawl ahih man un ah, leng tungah puasakin hong pai ta uh. Ging ziahziah, tum ziahziah. Sia Kam Mang phawk ing e. Jericho sim dingsa, bengia bia, bengia be hansik phei ziahziah cih pen tua dan hi maw. Bengia be sik phei ziahziah hong kithawi uh. Ahi zong i theihsa mah bangin thuciam singkuang lengthak sitset tungah hong puak uh pen, Nakhoni lo lai hong tun ciang bawngte muktu in ah thuciam singkuang hong kilokin puk dektak ahih manin, Abinadab i tapa Uzzah in ah a khut tawh a va let phei leh tua hong si pah mawk hi. Hih munah zong i tel theih ding a kisam om inteh, ahi zong a taktak bel a khelhna uh pen bang hiam cih leh, thuciam singkuang pen leng khawng tawh puak ding hi lo in ah, tua laitakah lengthak a cih pen ka ngaihsut ciang David in zong a nasa pen ah a vaihawm hi ding ven. Tu laitak bang le bel kumpite khawng bek i lei theih, Rolls Royce mawtaw dan ah a ngaihsut hi ding ahi ve maw. Mercedes khawng sang a nasia zaw Rolls Royce, mihaute kumpite bek lei theihte, tuate dan ah a ngaihsut hi ding ahi ve. Tua tawh hong puakhau ahih ciangah a khut a zan a, a lawn phei leh hong si pah ahi ve. Tua leh David kumpipa a lung hong himawh ta. A laisai. Hiah mi khat si mawk ve. Thuciam singkuang bangci kei kiang hong tun theih mawk ding hiam ci-in ah a lung hong himawh peuhmawh ta. Hih David lungsim ngaihsun ding. Galkap 30000 sung pan khat si ci hi leh thu khat hi lai. Galkap zong hi beek lo, Abinadab tapa Uzzah hi lel ahi ve. Tua i sih pen, mi khat i nuntakna pen David kumpipa in thupi manpha a sak dan pen khawlvo khawl deuh pai thei nawn lo ding ci-in hong kham. Dena i gen i Kawlgam kumpite khawng hi leh, hih khat sih leltak phamawh kei, a dang tampi om lai ci-a hih veve kha mai ding ahi ve maw. Khawl vo ci. David in khawlsak ngiat. Khawl in ah piang thei lo. Mi khat si ta ahih manin ci-in ah nuntakna manpha sa lua ahih manin khawlsak in ah, mi khempeuh ciah ta vo, na khua tek vo ciah vo, tuni in ah thuciam singkuang la nawn lo ding hi hang, pai, pu thei lo ding hi hang ci-in mi khempeuh ciahsak ta. Tua leh lamlai-ah khawlsuak ahih ciangah a makai, a benkhei a makaipa hi ding hiam in, kumpipa aw, hih lamlai-ah bangci nutsiat ding, koici mawk ding hiam a cih leh, kumpipa in ah khuahek in, ma lai-ah, hua lai-ah inn ah koih vo cih leh kilawm ahi ve. Lo lai ngei, Nakhon lo lai buhcilna mun teng ci ahih ciangah lo mun teng ahi ve maw, lo gam ngei teng. Tua lai-ah inn a om a teng om hi ding ahi ve. Ma lai-ah, hua lai-ah inn ah va koih vo ci mawk ahi ve. Tua leh tua inn neipa pen kua hiam cih leh, dena i sim Obed Edom ahi ve. Khai khat vei lai Obed Edom ci vo. Obed Edom inn ah koih un ci mawk. Tua leh Obed Edom zong kumpipa le a galkap 30000te hong pai a, ging ziahziah pen za ahih ciangah a tapa tawh hong en a, a pai phei Uzzah si zong mu ahi ve. Tua sih theihna pen ama inn ah hong kikoih ding ci mawk ahih ciang, ei hi leng bang i cih tam? Ngaihsun dih uh. Kumpipa thu la hi mawk. Obed Edom inn ah koih vo ci mawk ahih ciangah tun a nasemte, Levi minamte in ah tua thuciam singkuang pua ding hong kithawi in ah Obed Edom inn lam hong pai daudau ta uh. Obed Edom hi leng bang i cih tam? Na ngaihsun ngei uh hia, ute naute? Hih pen sih theihna hi in ah, Covid dan hi mawk in ah. Hi lo hia, i bangkuang tung tek ven maw, Covid. Covid dan hi mawk in ah, inn sungah koih leng piang kei in ci-in ah. Pumbuk lamah, pumbuk na thei uh hiam, thei lo maw? Phaitam lam ahih leh, kei leh inn dom lam maw? Inn sungah koih leng sih theihna hi mawk ahih ciang, i bangkuah i sihna hong tung kha leh, ka zi ka tate si kha leh cih launa tawh, singhon koihna lamah, inn dom lamah, phaitam lamah cih danin tua lam koih vo cih leh kilawmsa ka hi ve maw? Ute naute, ahi hang Obed Edom in tua dan na ci loin, hih pen i tazi lah mite Pasian hi. Tua ahih manin hih Pasian pen ka inn sung, ka inn laizang mun hoih pen ah koih un ci-in ah inn sungah phal hi. Halleluiah. Ute naute, leitungah siatna, natna, satna, haksatna, buaina a tuamtuam om thei mah. Lau-in lingin patau-a om ding hi lo a, Pasian in koi ciang phal hiam ci i tel nak leh, en a sandan siam leng maw, ei a ding thupha suak thei hi. Bang hang, dena Lai Siangtho i sim mah bang, Pasian a it mite a dingin Pasian in na khempeuh a hoih lamin heisak hi. Halleluiah. Roma lian 8 a neu 28na i deih peuhmah Lai Siangtho pen tua hi ve. Lamdang lua, obede dungin tua dana mu lo, sih theihna dana mu lo. Aw, hih pen i tazi lah mite Pasian hi. Kham tawh kizut setset a pak sesa. I theihsa mah bangin a sunga puak kham tawh kizut a tung solid gold maw, kham sitset hinah. Tua pen a inn sungah hong kikoih liauluau ta hi ve. Tua tak ciang obede dungin bangci, a innkuanpihte kiangah limtakin, a zi a tate kidawm un, hih pen Pasian hi. I tazi lah mite Pasian, van le lei a bawlpa Pasian hi. Tua ahih manin zahtak un. I inn sungah siangtho takin om un. Ci-in a limtakin vaisak, lawng kha kei un, suk kha kei un. Vaisak inah, a inn sungah zahtak takinah tua Pasian thuciam singkuang pen hong koih hi. Koih bek dom loin obede dungin tua pen Pasian dana mu ahih cianga, laibu khat ka simna, obede dung pen tua thuciam singkuangah zing tawh nitak tawh va pai zel inah, tua thuciam singkuang pen hopih zel hi ci. A Mang lai inah bang ci hiam, Mister God ci-a sam ci hi ve. Ei leng bang i cih tam thei lo maw. Aman, Mister God, hih pen ka inn hi inah, na ut bangbangin suakta takin om in. Ka inn sungah lungnuam takin om in. An na duh leh hih lamah kitchen om inah, zikhe titta zong om, deih bangbang a om bangbang na ne in. Hih lamah tuibuk om inah, kisilna om in, nang zat dingin zong ka zi inah mainul a thak khat hong koihsak hi. I Pasian i ci ngei hia tua danin? Inn sungah om takpi danin i ngaihsun ngei hiam? Tapidawte, Khristiante, piangthak a kicite hiam? Hi lo hiam ate? Piangthak keite hong kici leh heh peuhmah ding vang maw? Piangthak kicite hiam? Tua ahih manin ka inn sung pen nang ut bangin ngamta in, nangma inn bangin zang in. Hih ka neihsa khempeuh zong nangma ahi ci-in ah ngaihsun in ci mawk ahi ve. Tua dan a cih tak ciang Pasian pen lungkim mahmah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih pen i neihsa, hih pen kei a hi in ah, ka nasepna pan ka thalawh hi in ah, hih mawtaw thak ka lei uh zong, ka 401k ka tho a ka lei hi cih dan khawng ka kiphasak phian nuam hi maw? Ka stock and share pan a met teng tawh ka lei hi ci nuam pian hi ve. Pasian in hong pia kei leh bangmah a nei thei lote hi hang. Topa'n thupha hong piak ciang a nei thei pan hi hang. Tua ahih manin i neih khempeuh, i nuntakna hih hute na tawm ama hong piaksa, ama neihsa hi ve. Tua ahih man Topa aw, hih ka neih khempeuh nang a hi aw, nangmah deih bangin zang in i cih ding i Pa Pasian hong lamen hi. Ka inn sungah om khempeuh nangma bangin zang in, nuamtak in om in ci ahih ciangin Pasian pen lungkim peuhmah ci hi ve. Ka lai sungah ka sim a kigelh pen, mi ka sa, Jesu ka sa ci. Koi hong zui sin vua leh, mi ka sa, Jesu ka sa. Khatvei lai. Mi ka sa, Jesu ka sa. Ken zong thei keng e tua bel. A khiatna thei lo kai maw? Ahi hang a hoihsa kai ciang, a deihna bel ka neih khempeuh nangma neih mah hi a cihna hi leh kilawm ahi ve maw? Khatvei tua dan a hun zanna pan ka gen leh tuangpu in bel Spanish pau hi inteh hong ci e. Spanish pau a theite in na thei uh hiam, thei lo kai ve maw? Tua pen Pasian lungkim mahmah ahih ciangin Pasian a hopih den pen Pasian in zong hopih kik in a mang sung ahih kei a ihmut kal ah, ka ta aw, Mister God hong ci ken, Pa hong ci in. Pasian in Jesu Khazih hangin eite khempeuh ta a hong neihte hi. Tua van le lei a bawlpa Pasian pen Pa, Abba a cite hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian hong ci se kenla, Mister God hong ci kenla, Pa hong ci in ci-in ah Pasian na na hopih kik hi. Tua bek hi lo, ka ta aw, a taktakin maw, kei kitangsap nei lo hi ing. No kitangsap bangbang kei kiangah hong ngen zaw un, hong pulak un. Kei note hong huh ding a hong om hi zaw ing ci-in ah Pasian in amah na na hopih ahi ve. Halleluiah. Ute naute, hih thute i tel ding deih peuhmah ing. I pianthak zawh zong sawt ta, Khristian i hih zong sawt ta. Thupha i sang takpi hiam? I bangkua sungah Topa thupha a om takpi hiam? A om kei leh bang hiam i kitangsap? Dena kong gen mah bangin Pasian hong itna le hong hehpihna le mikim tungah a kibang hi. Ahi zong i thupha san a kilamdanna pen nang Pasian bangzah it na hiam? Na itna, ahih kei leh na zahtakna, a thu na manna, itte kizak ta hi ven maw? Itte thu mang hi ve hang maw? Itte a dah ding ut lo hi na. Tua mah bangin Pasian i it leh i thupha sanna kilamdang hi. Tuni a ka gen nop pen tua hi. Obed-Edom sih theihna a inn sungah tung tawh kibang hi. Ahi zong hi lo hi, zi le tate aw, hih pen Pasian hi, van le lei bawlpa hi. Na na zak ta uh, na na thupisak uh. Obed-Edom in zingsang tho le a kiang va pai, Topa, Pa aw, ihmut nuam ung ei, ka zing thawh nuam ei, tuni in vai va kuan ning ei, lo va kuan ning ei ci-in ah va kuan in hong ciah ciang zong, a laisai pa, tuni ka nasep nuam tak ei, ka thazaang tak ei, tawldam takin hong ciah ing ei ci-a hopih zel, hopih zel ahi ve. Thu veizah bangzah i ngen a ni khatin. Gen mah hang e, i thawh ding ciang Halleluiah ci-in tho ziau. An nek ding khawng ciang lungdam ei Topa. Zan i lup ciang thu ngen hi pong hi ve maw? Hi sam lo hiam a te? A tua nangawn ahi lo kiom dal lai maw? Tua zah in ah Obed-Edom in Pasian pen na na it mahmah, na na zahta mahmah ahih manin ah lamdang takin ngaihsut zawh loin mit a muh ngei loh, bil a zak ngei loh thu a bangkua ah piang hi ei. A sun a zanin kikhelna piang mawk hi ei, ute naute. A beisa hun ah a tate dam thei mel lo, khuh zel, a naptui zel, a gil puak keukeu, a nak puak kei, a tate a ni a ni in hong dam mawk hi ei. Halleluiah. Ute naute, Obed-Edom tuma in ah lo mah bawl e, bawng zong khawi, ak zong khawi. A bawngte maw, naupa in a ta tolh in ah na bawngno nei thei mahmah lo, bawngnawi a nek tawm ding uh zong nei zo lo ve. Ak tui in ah ak keuh leh zong, a zi in ah ak tui 10 tawh a awpsak pen hong keuh leh li le nga khawng bek keuh in guk sagih khawng dah zel e. Ak tui dah na ne ngeu hia thei lo maw? I neu lai i nute in ak luak leh a dah khawng a om ding pen i thungitna e maw? Amau bel ak no a vekin keuh leh ut peuhmah. Ei bel a dah khawng om leh lung ut peuhmah e. A dah loh ciangah i kha, i heh bang suak lian e. Tua a dah teng pen ei mei bulah em in ah, ne in ah, tua pen kilungdam mahmah e maw? Tun, ak khawi uh in ah, tuma pen keuh thei mel lo, tampi tak dah. A bawng khawite lah a ta tolh in ah nau nei thei lo. Ahi zong tun thuciam singkuang a inn sung vuah hong tungin Pasian a inn vuah hong om tak ciang, a tate uh hong cidamin a gan khawi a bawng na tawng hoih takah hong suak, ak keuh leh a vek a keuh ahi ve. I dang lai-in ka khua vuah ciamnuih gen thei mahmah om in ah, ka inn tung vuah ka ni pen a kam hang deuh hi leh ka om sa ing. Hia zong mel theite om in ci-in ah, tua ka ni pau pen zil in ah, ka inn tungte, inn nuaite aw, akno 10 in khah leng 12 hong ciah. Tel mel lo hi ning hi mah. Gen nawn kei ning hi, tua bel tua hi leh. In, tua tawmvei sung a inn ah thuciam singkuang hong om in, a zi in zong zahtak bawl, a inn sungte in puah mang keng ei, Pasian i bangkua om ahih ciangin ah ci-in ah siangthosak. Inn sungah kuanza, khaini, sahdah cihte pawl om nawn lo. Amen. Khat veivei ciang pawlpi sungah zong kilawpsak mah hang e, zong kikhamisak mawh khol lo hi hang ka cih leh, nasepna khawngah nupi papi pawlkhat pen a kam sung vuah khaihai khawng mah nei nei muammuam mai mu hi. Biakinn i tun ciang la vantungmi bang kei. Tua pen Pasian i zahtak lohna hi ve maw, taktakin ah Pasian i it zawh lohna hi ve. Ahi zong tun Obed-Edom a zi ngiat in a inn sung teng puah sitset, siangthosak sitset, i inn sungah Pasian om ahih manin, i tazi lah mite Pasian eite lakah hong om ahih manin ci-in ah Pasian zahtakna tawh siangthosak sitset in ah a inn sung vuah zong cidamna hong om pah hi ve. Khat veivei ciang tuibuk khawng va lut leng puanteng kikhai nei na in ah, puansawpna khawng nei sa manga, a keusakna zong nei hang a, bang hanga tuibuk sung khawng a puanteng khai neng nang i hiam thei lo maw? Tua teng gen leng sau lua in ci-in ah. Obed Edom a zi ngiat in zong zahtak bawl in ah, thuciam singkuang pen a innsung siangthosak sitset, a tate puah sitset in, a sawt loin lamdang na lianpi a bangkua uah hong tung in ah, a tate sangah a guallel laizo mel lo hi-in ah, tun Obed Edom inn ah thuciam singkuang hong tun ciang, a tate lamet zawh loh nangawnin pilna hong nei in, a sang uh panin a siate un ah, a siamahte un honor roll khawng inn ah hong pai, hong ciahsak uh hi. Honor roll ngah i tate a angtang peuhmah hi lo hiam mate? Inn ah i suang demdam ve le. Mah zong tua dan. A tapa upa pen, a guallel a om pen, tun cidam in ah, a sangah zong a siate in pakta, pilna hong ngah uh. Den a, a ta tolhtolh i cih, a gante, a bawngte zong limtak ah hong suak in, a lamdang dan, a beisa hun a sum nei kei hang in ah, i bawng neih sunsun zuak dih ni ci a zuak uh leh, khem tuak lailai, tua bawng zuak man kuaman hong pia nawn lo a taisan mawk uh hi. Ahi zong tun, Obed Edom inn ah thuciam singkuang hong tun tak ciang maw, a lamdang thu pen, tua bawng lei-a a khempa, amah le amah hong pai in, Obed Edom aw, nong thei lai hia, a cih leh, hong thei mah lo dia, ka bawng hong lei-a a sum hong pia lo pa hi teh, ci. Hi mai ngei, tun kisik hi ngei, ka lungsim ah nuam thei lo a, tun a sum tawh a met tawh hong puak kik hi ngei, ci. Halleluiah. Pasian tawh i kilem le maw, i galte na lawm, i galte nangawn lawm a hong suaksak thei. I gamtat luhek zia, Topa a lung a kim le maw, i galte, i kilem lohpite na tawm tawh hong kilemsak in ah thupha hong suaksak thei. Tua ahih manin a innsung kilamdang kei. Tuna nipi nih bang hong hi ta, kha khat bang hong tun ding tak hong cin diak ciang, a lo lai-a, a an pawi teng hong po zengzang in ah, nidang bang lo, limci lua, hoih lua, hoih lua ahih manin ah, lamdang sa mah zong, vaikuan le thuciam singkuang kiangah hopih, Topa aw, vai va kuan dih ning ei, hong ci a leh, lo lai-ah, an kungte hoih lua, Pa aw, ka lungdam lua, thupha sang lua ing, ka gante zong pungin khang, ka akte uh zong keuh khang kei hi, ci-in ah lungdam ko den in hong pai. Tua leh ni khat thuciam singkuang kiangah tua thunget pen a tapa in mu ahi ve. A muh ciang, thungetna a man tak ciang, a tapa hong leng pen a pa ang hong tu lian. Pa, pa, Pasian in bang hong ci a, ci a dong hi. Amen. Nute pate, i thunget i tate in hong mu ngei hiam? Ka gen nop loh hang hong gen ning. Home cell nei tek hang mate. Home cell khawngah siate hong kicin hong kisam in ah hun zang in ah, dingte ta kei, inntekte zong om, home cell pihte zong om. Ei hun zang hi ta. Naupangte pen i tutna khawng hong diang kei uh in ah, i tutna tung khawng hong kah in ah hong diang kei uh. Hun zang ding leng hamsa peuhmah hi. Hanciam in awng vava leng kuaman hong ngai nawn lo. A tate tek uh en ngeingai lel uh e. Hamsa peuhmah hi tua Pasian nasemte a ding maw. Ka ngaihsut ciang, ute naute, nute pate aw, i tate in i thunget hong mu hiam? Pasian i phat lam, Pasian i biak lam a thei uh hiam? Tuni-in ah worship leader-te in hong sam in, nupi papi, naupang kuamah peuh, a ut peuhpeuh suakta nuamte hong pai un mai-ah, ci-in ah, i tate naupang neuneu hong diang leklek in ah, hih pen thupi sa peuhmah hi. Pasian bia cih thei, Pasian phat cih thei, thu ngen cih zong a thei ding, tua pen thupi pen sa hi. A tapa hong leng phei, Pa, Pasian in nang hong bangci hong hopih a, Pasian in a hopih zel a tan zong thei mawk ahi ve maw. Pasian i phat den a, Pasian i biak den le i tate in Pasian phatna le biakna thei ding uh hi. Tua pen thupi peuhmah mawk hi. Tua le a pan, Pasian a hopih ei. Pasian in lawm hong ci. Pasian lawm hi mawk ahi ve. Ute naute, tua le Obed Edom in ngaihsun, kei, Pasian in hih zah thupha hong piak dingin kei bang hi lel ka hiam? Ka innkuanpihte kua hi lel a hiam cih ngaihsunna hong nei. Tua tak ciang Obed in Pasian kiang, Pa aw, kei pen hih bangah thupha nong piak dingin nong thei takpi hiam? Ka min Obed Edom hi, ci ahi ve. Obed Edom cih pen a taktakin min mal nih a kigawm hi. Obed le Edom a kigawm hi na. A Mang lai-in en leng maw, ei lai-in bel Obed Edom hi. Obed le Edom a kigawm hi na. Tua le Obed Edom in bang ci? Ka min pen Obed Edom hi in ah, Obed cih pen sal cihna hi ve. Ahih kei leh sila cihna hi. Edom cih pen a san ahi ve maw, i theihsa. Eto suante. Jacob langpang ci ni ei, Israel-te galte, tu laitak Arab-te ahi ve. A taktakin ah Edom-te pen. Tua ahih ciangin Pasian kiangah, Pa aw, nong thei hiam, kei pen maw, na galte ka hi ve, a cih leh Pasian in bang na ci hiam? Gal, kei kiangah gal om lo hi. Lawmte om bek hi. Halleluiah. Gal om nawn lo hi hong ci. Ngaihsun dih ve vua. Obed Edom den ah i Lai Siangtho simna, Gath khuami ci sawnsawn lai ve tua Obed Edom pen. Gath i cih pen kua? Goliath-te khua hi ven. Goliath pen Israel-te galpa hi ve, Philistine-te hi ve. Tua ahih ciangin a khua mahmah zong Gath-te ahih ciangin Obed Edom pen Pasian galte hi mawk ve. Pasian mite galte ahih ciangin Pasian tawh kilem theih nading a om lopi khat ahi ve. Ahi zong Pasian in tua pa pen lawm na na ci mawk ahi ve. Ka ta na ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ute naute, Jesu Khazih i up i san a kipan Pasian eite gal in hong nei lo a, ama tate hong hisak hi. Ama innkuanpihte hong hisak hi. Jesu tawh luahkhawm dingte hong hisak hi. Ama gamluahte hong hisak. Halleluiah. Tua Topa khut beng na pia lai ni. Pasian in lawm hong ci. Kei pen sal hing a cih ciang, kei kiang Pasian in, Pa Pasian in, kei kiangah sal cih om lo hi. Numei pasal om lo hi. Sal cih zong om lo hi, ci ahi ve maw. Ka ta hi teh. Amen. Tua Pasian hong ciaptehte hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciangah thupha pia in ah, a sep a bawlna, a lo lai-ah, a gankhawinate pung kei hi kha thum sungah. Tua hi ciang sem zo nawn lo ahih ciangah, bang le bang le ci-in a zi tawh kikum in ah, na seppih ding mi cial ni ci-in ah, nih le thum bang mi cial beh uh. A innkuan nasep bek maw. Tuma a zawng thilthel pen tun business hong suak ta hi. Pasian i zahtak a, Pasian i it leh a sawt loin tu zawh kum 5 maw, kum 10 maw ciang business neite a suak ding hi hang. Halleluiah. Tu laitakin ka et ciang pawlpi sungah nupi papite hi thelthal pian lel hi hang. Ahi hang ei hun in ah na lamdang hong piang kha kei phial zong a piang thei hi. Mite muh ngei nai loh, zak ngei nai loh na pen Pasian piangsak thei hi. Ahi zong i tate, i tute hih munah hong ding a Pasian a phatte, tu zawh kum 10 maw, kum 20 ciang, ute naute, business neite, nasep lianpi neite suak thei ding hi. Bang hang hiam hih thu gen ngam ka hiam cih leh, Pasian itte i hih manin Pasian in hong sehsak sate hong tungtung ding hi. A piang thei lo ding biakinnpi hong pia pan seplah nei lo hi. Na lianpi hong sem lai ding hi. Halleluiah. Kei tha ngah peuhmah hi ngei, ute naute. America biakinn ngahna dingin kihanciam lua, sum le pai tampi kibei. Vangik tampi kipua hi. Ahi zong vangik het lo a biakinnpi hong pia thei pan na khempeuh hong pia thei lai ding hi. A nasep uh khang kei, Obed Edom te innkuan mi bang thum bang cial. Tuma Obed Edom zong a inn vuah Pasian thuciam hong om ma bel, amah zong kam khauh pian e. Ko Pasian nasem pawlkhatte mah bang lel e. Mi a na khol lo, pau ngiapngiap lel e. Thuman, thuman i cih nak le pau ngiapngiap e. Ahi hang itna tawh i pau ding kisam maw. In amah zong a zi pen zing tho leh, "Hei, zing a nek ding bang bawl nai lo maw?" ci-a a pau thei khat ahi ve. Topa thuciam singkuang hong tun khit ciang, Pasian thuciam singkuang hong tun khit ciang, amah zong a theih loh kal a lungsim na kikhelkhel in ah, "Aw, tu zingsang," ci-in a zi a et phei leh, breakfast bawlbawl, naupangte lah an nek ding ngak kei in ah, aman zong, "Man nai lo maw?" ci nawn loin, "Man," a cih kawmkawm a, a lungsim khel in, "Aw, nang breakfast na bawl kan, ken naupangte an na pia ning ei. Naupangte an na piak kal, ken kuang na sawm ning ei." Tua pen ahi ve, innkuan sungah i kisam maw. Zomite pen kipasalsak lua in ah, keimah zong hi nge, ka zi tawh na semkhawm, nasepna pan ciah hun kibang, kuan hun kibang, inn tun hun kibang, kisil, man ciang aman nek ding bawl, kei tu in ah fung en. Zi neih khempeuh ah Zomi zi neih pen hamphatna lian pen hi mawk ahi ve. Tua bel bangmah tawh teh thei lo hi. Mangzi khawng na neih sawm khak uh leh, an na duh leh nang bawl ve, hong ci ziau ding hi. Tun pen i zite nasep ding uh thei mahmah mawk uh ahih ciangin, Hih sang a lemzaw leitungah bel om nawn lo ding ci-in ngaihsun ing. Pasian min zong phat ing, zong lungdam. Zomi zite Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Obadiah dungah lungsim hong kikhel ta mawk hi. Theih loh kal a lungsim na kikhel. Ute naute, Pasian tawh kinai leng i ngaihsut loh kalin i nuntak, i lungsim puakzia hong khel hi. Mi tampite kikhel sawm kikhel zo lo hi. Mihing thatang tawh bel kikhel zo lo mah hi. Pasian tawh kinai leng kikhelna hong piang hi. Tua dingin zong mimal kim Topa'n hong hopih ta hen. Hong kikhel. A ngaihsut dan, a pau le ham dan zong hong kikhel. A innkuan sung uh hong nuam lo ta. Obadiah dung zong Topa thu, Pasian thuciam singkuang ngei a va pai a thu ngen a, Pasian tawh holim pen hong zongsang kei, nuam hong sa lo mahmah. Inn ciah nuam pahpah. Hia inn ciah nuam mel lo i om hiam guai? Vakvak inn ciah nuam mel lo khawng i om kha hia? Papite, nupite, inn mah ciah nuam tangtang ding hiam, tua pen thupi sa peuhmah hi ngei. In, Pasian tawh kio nuamsa lo ta. In thupha, Lai Siangtho sungah dena i sim mah bangin, kha thum sungin Obadiah dung le a neihsa khempeuh Pasian thupha pia hi ci mawk hi ve. Halleluiah. Kha thum sung. Dena kong gen masak, Abinadab inn ah a masa in kum 20, a nunung ciang kum 30, Saul uh kumpi sep sung sawm tawntung kum 50, Abinadab inn ah thuciam singkuang. Tua thuciam singkuang a kibang mah ahi ve. Om ahi ve. Abinadab inn thupha pia cih peuhmah Lai Siangtho sung kigelh lo hi. Ahi zong Obadiah dum inn sung kha thum sung bekin simzawh loh thupha a inn sungah tung mawk hi. Bang hiam a kilamdanna? Tuni na pianthak zawh kum bangzah hi ta? Tapidaw i suah zawh kum bangzah hi ta? Na thupha na et ciang, hihte innkuan thupha ngah deuh vaw, ei bangci hi leh, amau mawtaw thak khawng lei zo, ei bangci deuh hi leh ci-in ah mi tawh peuh na kitehteh lai kha hiam? Mi tawh bel kiteh ding hi kei. Pasian thupha hong piak dan a tuam hi in maw? Biakinnpi neih zong pawlpi dangte hazat theih hi peuhmah kei. Pasian in hong piak nopte hong piak hi lel hi maw? A thupha maipha hong piak hi na. Gen gen leng bel sau in ci na, ahi zong lang gen veve ning. 94 kum a Singapore pai e kei. Nasem ding a, Kawlgam ah om om leng kumpi na ka sep zawh kum 13 bang val ta in ah leiba tam tektek ahih ciang a piang kei ci-in ah Singapore pai. Tua pen, tua hun laitak pen Singapore ah technician te hoih mahmah laitakin nasep zong tam, nasep zong kingah pah napi in ah, kei pen employment pass ngah thei lo, ngah zo lo ka hi ve. Tua ahih ciang a Thai ah station ci-in ah va pai in ah kileh zel, pai zel in ah, tua ciang sawtna ciang ngak zo nawn lo ka hih ciang a Thai ah om suaksuak in ah, Thai ah kha thum val om kei ning ka cih leh kum giat val bek om kha nge. Ahi zong lah i gensa mah bangin Pasian in a tate a ding na hoih gel in ah, Thai ka tun ciang Pasian hong sapna zah in Pasian nasem ah kikalsuan in America a tung thei hi. Singapore ah tua lai hong a senpi leh tu in America ah kiom nai lo kha mai ding. Tua leh khasia lua ka hi ve. Topa, gamdang ka pai ding thu ngen ing a, nang nong phal a nong honsak a a pai hi ing a. Tun tua laitakin ah Kawlgam pan mi a pai tam peuhmah in ah letmat a tuh, hong letmat a tuh tawh a ten vive kipian a tampi tak pen a sit zong om sam in ah, tua sungah kei bang a sit hi in ah, experience zong nei, ka ten ni mah a tuh tawh a ten, kei tawh ten khawm, a tuh ten ngah in kei a sit in ngah lo ka hi ve. Topa ci-in ah khasia kei, thu ngen. Topa nong dawng ziau ve. Ka hehpih nopte ka hehpih ding a, thupha ka piak nopte ka pia ding ci ziau. Aw laisai ci-in ah khasiat huai zawzen maw? Ahi hang Pasian in hong nusia loin a hoihzaw hong vaihawmsak mawk hi. Halleluiah, tua Topa phat ni, ute naute, lungdam ko dih ni. Pasian in maw na masuan ah lam hong khakkhak a, na ngaihsut na lunggulh bang a tangtun kei leh lampi dang khat hong honsak thei hi. Amen. Koi hong gen lai vet dih ning, teci panna khat. Hiah Khaipi ka tapa u pen om in ah, pawlkhat ten na mu kha uh hiam thei lo. Tu laitak bel insurance sem in ah, a insurance sepna pan kum nih pha nai lo a, RVP ci uh in ah, Regional Vice President hong ngah e. A tua pen ka sawm masak uh hi kei e. Ko kei ngaihsutna bangah, ko bang pawlpi kipat, pawlpi phutte, pawlpi phutte sungah a kihel ci leng, Pasian in ah ei innkuan a ding, Pasian nasepna ding hong honsak hi ei ci-a ka ngaihsut uh hi. A hun cin ciang amah zong Pasian nasem khat hong suak thei ding cih tawh ORU kahsak, worship sinsak, worship tawh graduate zo lo ding ahih ciang ci-in ah social work sem, kahsak, social work tawh pawlpi sung kisem thei ding, tua mah tawh kalsuan to in, a hun cin ciang Pasian nasem ah hong kila dingin ah pawlpi ah mapang ding ci-a lunggulh peuhmah e. Kum 14 pha ta hong kila lo. A kawmkal ah khasiatna, lungkiatna tampi om e. Ahi zong Topa in hong heisak in tua lam sang, ei lam etna lam hi lo in ah, tua insurance lam sang hong sem in lawhcinna Pasian in hong pia hi. Tua ahih man lungkia kei un. Masuan khat ah na lunggulh bang a pian kei leh zong Topa in lampi dang hong honsak thei hi. A thupi pen ah i Pasian it a, i Pasian i zahtak ding. Obed-Edom in a inn sungah om thuciam singkuang pen na zahtak mahmah in ah, na it bawl peuhmah ahih ciangin tua thupha a sang hi mawk ahi ve. Kha thum sungin. In sim zawh loin thupha hong sang ta. Thupha nasiatak hong san tak ciang hih thu pen hong om mawk thei loin, David kumpipa omna kumpi inn dongah hih thu hong kizato ta hi. Lai Siangtho i sim mah bangin, kumpipa na za kha hiam? Obed-Edom thu. Kumpipa in, kua hi a Obed-Edom? Kumpipa Obed-Edom i cih pen thuciam singkuang i koihna inntekpa e. Kumpipa in bang ci? Aw, tua pa si ta maw, bang tuak a? Ama ngaihsutna. Hi lo, si lo hi kumpipa. Thuciam singkuang kha thum sungah om manin Obed-Edom le a innkuan ama neih le lam khempeuh Pasian in sim zawh loin thupha pia hi cih thu David kiang tung ta hi. Halleluiah. Ute naute, pawlpi mite, hih lai a om nu le pate, tate a ding, ei tengin Pasian zahtakin Pasian i it takpi leh, amen, hih thu pen hih lai mun bek hi lo, White House dong tung ding hi. Hih ZBCM of Tulsa, hih Zomite lingleng hi, hih teng lingleng hi, Pasian itna le Pasian zahtakna hin hih biakinnpi hong kipiak pen hih lai mun bek ahi lo, White House dongah thu tung ding hi. Kumpipa kiang thu hong tun tak ciang kumpipa in, aw, tua dan maw, tua hi leh ci-in ah, la kik ni e ci-in ah hong pai kik uh hi. Khai, tun ngaihsun dih vo. Kha thum sungin Obed-Edom inn sungah a zi a ta le te lah cidam, a nupa kawmkal uh lah nuamsa, a neih le lam uh lah khang thupha san cihtaka sang, a galte na tawm uh lawm le gual suaksak ta. Tua zah dongah Pasian in thupha a piakna thuciam singkuang kumpipa a la dingin hong pai ta hi. Nang hi leteh bang na cih tam? Koi, ngaihsun dih uh. Nang hi leteh bang na cih tam? Ei hi leng bang i cih tam? A zi le taten, pia kei ni, pia kei ni, i thupha ngahna hi, innkuan kikhelna hi, ei innkuan i thupha sanna hi, kuamah pia kei ni, inn pan paikhiasak ni kei ni ci kha ding hiam? Obed-Edom in tua dan na ngaihsun lo hi. A tapa in, pa, phal kei ni, kei hih pen i inn ah om leh ut ing ci ding ahi ve. Ahi zong a pan bang ci? Bang ci-in na ngaihsun uh? Pia ding ci ding maw, pia kei ni ci ding? Hamsa sa tek maw? Obed-Edom in bang ci hiam cih leh, ei innkuan hih hangin thupha ngah hi leh, kumpi inn ah om leh i gambup in thupha ngah ding hi hang ci thei ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin a inn sungah a koih ding kei a hi ci lo-in ah, i gambup thupha ngah nadingin la ta vo kumpipa ci-in ah phaltakin a lak ding poi hi. Halleluiah. Tua lungsim nei dingin inntek papite i lungsim Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Ei Zomite pen ei a ding bek ngaihsun in, ei sep zawh loh ding pipi mi sep ding phal lo mawk hi ve. Haza mawk. En la sem zo lo, mi la sep ding phal lo. Na hoih thei leng zong ei bekin se, ei bekin ne sim dingin kuamah hilh lo ding ci khawng. Tua pen Pasian zia hi vet lo. Nang a ding thupha hi leh, aw, ka vengten zong thupha ngah ta hen cih lungsim nei ding hi hang. Tua ahih manin hih biakinn zong hih munah a om manin i kim i pam a minam tuamtuamten zong thupha ngah nadingin thu ngen ding hi hang. Sem ding hi hang. I pawlpi hangin i veng i pam a minamten thupha ngah nadingin ei zong i sep theih bang, i pan theih bang pang ding hi hang. Obed-Edom in phaltakin ah, kumpipa, la vo, i gambup thupha ngah nadingin ci-in ah phaltakin pia hi. lamdang hi tua lungsim. Amen. Tua ciangin ah bang buaina hong piang hiam cih leh a bangkua va buaina hong piang e. Obed Edom pen kong gen nai lo hang, dena i gensa mah bangin a inn sungah thuciam singkuang a om sung teng khempeuh va pai in ah va hopih den, kiho den. Sun tangpi in ah thuciam singkuang in hong hopih pah lo hang, zan a ihmut kal a mang sungah, a lungsim sungah lamdang taka nopsakna le lungdamna hong lut mawk ahi ve. Topa hopihna ngah ahih ciangah zongsang ta e. Zongsang lua ta ahih ciangah hih pen ka inn ah om nawn kei leh kei bangci nuntak ding ci a lung hong kham e. Tua ahih ciangah a zi kiangah bang le bang le kei thuciam singkuang nung va zui mai ning ci-in khentat hi. Lamdang na sa uh hia? A inn ah a nasepna uh, a business uh khanpiak hang, a gankhawi uh, a lo lai uh hoihna khempeuh nasemna tawm a cial uh ahi ve. A tate tawh, tate la cidam. Tun thuciam singkuang nung va zui ning ci-in ah puanlom zial in ah hong kithawi mawk hi. A zi in ah ngaihsun dih in, i nasep silbawlte a sawt lo ah an lak hun hong tung ding a, kei le naupangte bek bangci na sem ding, bangci vaihawm ding, i nasemte zong bangci uk mawk ding, kei numei bek ci-in ah a cih tak ciang Obed Edom in Topa in hong ompih ding a, na khempeuh a lemtang pen hong vaihawm ding ci. Bang tawh kibang hiam cih leh i khua le tui ah zi le tate nusia Malaysia i paisan tawh hong kibang ta hi ve. Na ngaihsun kha uh hia? Malaysia kei va pai ning ei ci-in innkuanpihte nusia, lo le inn, pawlkhat inn le lo zuak zong om hang maw, pai hi. Malaysia va tung, nasem silbawl, Topan lam hong honsak, US pai nading hong tung, i innkuan khawng a tungin tun pawlpi sungah omkhawm zihziah maw, a lamdang dan i Pasian nasep vaihawm dan pen theih zawh loh takpi hi. Hih bang a tuaksate in ah Pasian pen i mawk ngaihsut het lo ding. A deuhdeuh ka ngaihsutsut ciang leitungah Pasian a phat pen ding le Pasian tungah a lungdam pen ding pen Zomite hi leng kilawm pen sa ka hi ve maw. In a puanlom hong zial in hong zui cingteng ta, Jerusalem khuapi ah hong lut. Tua lo lai ngei ah a om pa, khamtung gungal khat ah a teng pa pen Malaysia hong tun tawh hong kibang pian e maw. Tua lo lai ngei ah a teng Obed Edom pen Jerusalem khuapi kumpi inn ngei hong tung phei ta. Tua ciang a haksatna pen, a buaina pen bang hiam cih leh, a min pen Obed Edom ahih manin Israel-te hi lo hi. Pasian teeltuam minam Judah mite na hi lo mawk ahi ve. Tua ahih ciangin Pasian thuciam singkuang a ngaih mahmah hang a kiang naih thei nawn vet lo. Biakbuk i a pualamah minam dangte, Gentile-te omna ciang bek amah lut thei, a sunglam amah naih thei nawn lo. A lungsim na lawt a, Topa tawh kiho nuam, Pasian kiang naih nuam napi-in ah kigamla mawk ahi ve. Na sa lua, lungleng lua. Zi le tate lah inn lamah nusia, Malaysia nasep ngah zo lo ah i om laitak dan maw. I lunglen dan, gamdangah zi le tate nusia in ah, gamdangah nasep kician lah om lo, thaman lah ngah lo, khusum lah khak zo lo, i lung lah leng sawnsawn lai. Haksat dan, papite thuak dan. Tua dan mah ngaihsun kai ve, Obed Edom. Biakbuk kim tengah kilehlen ah, gal et simsim in ah, thuciam singkuang, Topa ngai lua ahih ciangin, kilehleh kei tua kim tengah, nasep ngah zo lo. A tomin hong gen mai leng, ni khat ni ciang siampite biakbuk sung pan hong pusuak in, biakinn ah kongcing ding kisam ve hong aw, mi kisam ve hong ci hong kiho, a kiho za e. A zak ciang Obed Edom in va naih pen, aw, tua dan ahih leh kei uh ci ngei, ken sem ning a cih leh, nang kua na cih leh, kei Obed Edom hi. Obed Edom, Obed Edom, nang sal na hi lel ve, nang tawh biakbuk kisai kei, nang sem thei kei ni teh, na cihsan ziau uh e. Na sa lua, a cihna ding thei lo, kilehleh kei in. Ahi zong, biakinn sungah biakbuk cing ding kisam lua ahih ciangin, hong kiho uh a zak kik ciangin va naih in, va gen, kei uh cing, ken sem ning, ken, kei volunteer nuam ing, sem nuam ing a cih tak ciang, nang kua na ci, Obed Edom hi ci. A, Obed Edom ci, piang thei kei inteh, na ci leh zel uh na. Ahi zong tun pen aman bang ci hiam cih leh, kei pen Obed Edom, thuciam singkuang kha thum sung hong om laitak a thupha sang pa hi ing ci hong gen tak ciang, teci panna i a thupi dan. Amen. Aw, nang pen aw dehdum maw, kha thum sung thuciam singkuang nong kepsak pen lungdam lua ung ei, hih nasep zong nang na ut takpi leh Bible baih lo maw, mi biakinn hong pai ma na tun khawl kul ding, mi ciah khit ciang na ciah kul ding, mun khempeuh, ekbuk khempeuh, tuibuk khempeuh na puah kul ding, na siansak kul ding, na khempeuh a mun a munah na bawl kul ding, na khempeuh hoihta na cin kul ding. Sem zo ning ci a ve Pasian a itna tawh. Halleluiah. Pasian in i sep zawh loh ding sawl ngei lo hi ute naute. Sem zo ning ci. Tua hi leh cinah hong semsak uh in. Hih thu tawh kisai, nang, no le no na na sim un lanah Samuel sung ahih kei leh Khangtang Thu a lian 26 sung pai ziau ni inah Jerusalem hong tung ta in biakinn ah, biakinnpi ah na hong sem ta. Inah hanciam lua mahmah in mi khempeuh, biakinn hong lut khempeuh zong khut na len, na nohset, Asia na sem ahih ciangah mi khempeuh in thei. Biakinn hong pai khempeuh lungdam uh ahi ve. Tua ahih ciangah mi khempeuh thei. Tua ahih ciangah amah zong a kisapna munah kikoih kikoih in a sawnna ciang thuciam singkuang kongkhak cingpa dinmun hong tung kik hi. Halleluiah. I Pasian na vaihawm thei, lumlet thei hi ute naute. A lunggulh penpen Pasian tawh hong kinai tektek, hong kinai tektek hi. Amen. Tua tak ciang zi le tate zong ngai lua, phawk lua ta ahih ciang a zi le tate sam inah Jerusalem ah om khawm uh in, hong teng uh in. A tawpna a tomin hong gen ning. Amah a masa pen hong tungin, tua khit ciangah zi le tate samin, meltheih u le naute samin, ei mahmah bang, Malaysia i kisap mah bang, USA i kisap mah bang hong om inah, Khangtang Thu a lian 26na sung simsuk leng, a nasep teng tawh a tate, a tute, a tate tate dongah, Obed dung pan kipan a tate a tute dongin mi 62 in kumpi innah na sem uh hi ci. Halleluiah. Tunin nang le kei America om hanga nupi papite i gensa mah bang, ei bel a lamdangpi bel suak zo nawn kei kha mah ni. Ahi zong nute pate, nang le kei in Pasian i zahtak leh i tate i tute kumpi innah White House ah ni khat ni ciang nasem a pang ding hi. Tua upna nei ding hi hang. Bang hang? Pasian in mite in a zak ngei lo uh, a muh ngei lo uh, piang thei dinga a ngaihsut lo uh thute piangsak ahi. Kuate ading? Amah a itte ading, amah a zahtakte ading. Tua ahih manin hih munah a tu ei teng lili, hih nupi papite Pasian zahtak dih ni, tuni pan kipan Pasian it dih ni. I tate ading i sep thei luat om kei. Ei sang Mangpau thei zo, Lai zong thei zo. Ahi zong en i Pasian thei ahih manin nang le kei in Pasian i zahtak leh i tate i tute Topa'n hong laptohsak dinga, ni khat ni ciang i ngaihsut zawh loh, i mit i muh ngei loh, i bil i zak ngei loh, mite in piang thei dinga a up loh uh thu Pasian in hong piangsak in, hih i tate tute sung pan White House ah nasem tampi kumpi innah hong om ding uh hi. Tua dinga Pasian in hong koihte hi hang. Tua dinga Obed dum thu tuni-ah hong gen hi hang. Pasian gal hi e amah zong. A min tawh en leng Pasian tawh kizop nading bangmah om kei. Ei zong khamtung mite hi lel hang, America mikangte neihsa biakinnpi khawng nei ding kilawm vet kei hang. Ute naute, i kilawm bangin Pasian in hong sem lo a, i amah tawh kilawmin aman hong sem hi zaw hi ei. I nuntakna luite zong Pasian in hong en en lo hi ei. Pasian lunggulh pen bang, tunin bang sem a, zing ciang bang sep sawm hiam cih hi ei a lunggulh pen. Tua ahih manin i pawlpi in tun bang sem a, mailamah bang sem ding hiam cih hi ve Pasian in a lunggulh pen. A beisa huna i thupha sante khawng, a beisa huna i hausa septe khawng, tuate thupi nawn lo, Pasian in lunggulh lo. Dawimangpa nangawn in kin lo hi tua. Dawimangpa lunghihmawh pen, hih nu hih pan tun bang hih sawm a, zing a thai a mailamah bang hih sawm a, tua hi ve dawimangpa lau pen. Tua mah bang Pasian, i Pasian, i Pa Pasian in zong hong lunggulh pen maw, nung lai ning a beisa hun in a bang teng sem, gospel paipai khat hi ei cih dan hong en hi lo hi ei. Aw, a pianthak zawh kum tua zah pha ta hi ciang cih dan Pasian in hong en lo hi ei. Pasian in hih nu hih pan tun bang sep sawm a, mailamah bang sem ding a cih ahi ve a lunglut pen. Amen. A beisa huna i mawhna i khelhnate Pasian in zong hong mangngilhsak khin ta. Phawk in zong nei nawn lo hi. Tua ahih manin zingah thai-ah bang sem ding hiam? Obed dung khat bekbek Jerusalem a tun manin a tate a tute 62 kumpi in ah na sem uh hi. Tua kumpi in ah nasepna zom Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, siamna a nei mi kician ahi uh hi ci ngiat hi. Hehpihna tawh zui sin vua leh, siamna a nei mi kician. Siamna nei a mi kician lo tampi om mawk e. Pil lua pawlkhatte bang thei lua e. Hih ATM i cih thei tek vang maw? ATM a sum gu thei cih khawng pen pilna sangpi ahi ve. Ahi hang tua pilna mi kiciante sep hi lo ahi ve. Mi kiciante sep hi lo. Mi kiciante sep pen mite phattuam nading, mite thupha ngah nading a semte mi kician ahi ve. Tua hi ciangin nuntak sungah sep ding le sep loh ding om e. Nang a ding zong phattuamna om lo, mi a ding zong phattuamna om lo pen sep vet loh ding ahi ve. Nang a ding phattuamna om lo hang mi a ding phattuamna om ahih leh sep huai hi. Mite in phattuamna ngah kei phial zong nang le na innkuan a ding phattuamna om le zong sem lecin hoih lel hi. Ahi zong pel lo i sep ding bel mi a ding zong phattuamna, nang a ding zong phattuamna sep loh phamawh sep ding ahi ve. Tua ahih manin ah i tate i tute pen siamna nei mi kiciante hi ding hi. Halleluiah. Mi 62 bang kumpi in ah Obed Edom hang bekbek in ah na sem. Tuni-in pau le ham zong kician kei mah hang. Manglai zong theikhol kei hang. Obed Edom mah tawh a kibangte, a tawta mahmahte hi hang. Zong Pasian in hong koihna pen a khuapi mahmah, gam thupi mahmah, land of opportunity a cihna gamah hong puakte hi hang a. Ei nute pate in i sep theih luat tam lo a. Ahi zong i sep theih pen i Pasian zahtakin, i Pasian i leng, tua tungtawnin i ta i tute thupha ngah ding hi. Paunak a lian 20 a neu 7 ah, mi khat thumanin a hoihin a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi hi. I suan le khakte mi hampha dingin Topa in hong koihte hi hang. Tua ahih manin hiah tanu tapate in zong na za un. Pasian zahtak ding hi hang. Pasian i zahtak kei leh i gam pen maw, hih gam zen pen. Nung sungin ah YouTube panin Philadelphia, Kingston Avenue cih hi a, lampi. Na en ngei kha uh hiam thei lo. Tua ka et leh maw, zatui zangte vive om ngeingai. A laisai America hi dan hi mawk a. Lam ngei ah a tu tawh, a ding tawh, a kunkun tawh, a diangdiang tawh, a lum tawh, a thal tawh, lam ngei ah om zihziah mawk. Siat penpenna zong America pan a kipan ahi ve. A hoih penpen zong America mah pan ahi ve. Tua hi ciang i teel ding om ahi maw? Pasian teel ding maw, dawimangpa teel ding maw cih mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni i kihanthotna pen Obed Edom Pasian mi teeltuam minam zong hi kei. Ei zong leitungah mipil pente hi kei hang. Ahi zong Pasian zahtakin Pasian a it manin, a itte a dingin koihsaksa, kholsaksa in Pasian in nei hi a cih mah bang, hong koihsaksa, hong kholsaksa om ahih manin Pasian a itte, Pasian a zahtakte Obed Edom tangthu tungtawnin ah i nuntakna khelin tuni pan kipan Topa a it, Topa zahtakte hi ni ci-in ah, hanthotna a pulak nuam hi hang. Nai 5 sa dektak ei. In tuni Topa hong hopihna khat sangsang za in hong lamen ing. Obed Edom a zongsat pen bang hiam cih leh, a zi le a tate nusia ngam ding dong ciangin Pasian tawh kizopna pen nuamsa mawk hi. Tuni-in ei a piangthak a kicite kum bangzah i pha ta hiam? Pasian tawh kizopna banga na zongsat? Kikhop ding nangawn pen online pan en leng nuam zaw a ci khawng tam peuhmah maw? Biakinn tung nuam khol lo. Thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding cih pen zongsang mel lo hi hang. Tuni-in zongsatna thak nei dingin kithawi dih ni. Pasian tawh kizopna, thungetna, Lai Siangtho simna, biakpiaknate a zongsang dingin Kha Siangtho mimal kim hong lawng ta hen. Tua in ah i tate tute khangah i thupha ngahna ding hi ding. I Topa'n na lamdang hong sem thei. Topa'n i ngaihsut zawh loh, i bil i zak ngei loh, i mit i mu ngei loh, mite in piang thei dingah a ngaihsut loh thu pen i nuntakna hong piangsak ding hi. Hong piangsak lai ding hi. Tun zong hong piangsak zo hi. Halleluiah. America tung ding kilawm kei peuhmah hang. Ahi zong hong tungsak khin zo a. America hih bang biakinn nei ding kilawm kei peuhmah hang. Ahi zong hong neisak zo hi. Amah tawh kilawmin hong bawl i Pasian hi. Halleluiah. Khai le khatvei i vekin a dingto dih ni, ute naute. Worship makaite zong pai in. Aw, la khat sa leng zong ut ing e. Pasian sep thei lo a nei lo pa hi-in ah, hong lamto thei pa ahih manin, hih la sakhawm in ah khatvei biakpiakna nei khawm leng ut hi ing ei. Ute naute hong telsiam un, nuamsa lua ka hih manin ah khawl thei lo hi ing in ah. Den ciang an ne ding hi hang. Lei le van bawlpa vanglian tung Pathian na kilawm hi, pahtawina tang hi. Na pilna sang e, na lunggel sang e, na siamsate'n sut zo lo. Minthanate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Hey, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Kote hong itpa, kote hong huaipa, kote hong itpa, kote hong huaipa, nong itna lianin ka nin sang e. Bangmah lote zong hong kem, nong huai, nong lamto e. Ek lei pan, ek lei pan. Halleluiah. Minthanate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om. Oh, ka kahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka kahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka mangbatna uh thei pa na hi. Oh, cina damsak ciam, misi hingsak ciam e. Hingsak ciam, neihnate nang ahi. Amen. Minthanate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Hey, nang bang vanglian pen, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Kote hong itpa, kote hong huaipa. Kote hong itpa, kote hong huaipa. Nong itna lianin ka nin sang e. Itna lianin ka nin sang e. Bangmah lote zong nong huai a. Bangmah lote zong nong kem, nong huai a. Nong lamto ek lei panin, halleluiah. Lamto ek lei panin. Amen. Minthanate le vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang bang vanglian pen, oh, nang bang thupi pen, lei le thangvan a om lo. Ka kahna uh thei, ka kahna uh thei. Ka kahna uh thei, ka lungkham uh thei. Ka mangbatna uh thei pa na hi. Mangbatna uh thei pa. Amen. Cina damsak ciam, misi. Amen. Thuneihna teng nang ahi Topa. Neihna teng nang ahi. Minthanate le, minthanate le, oh, vangliatna khempeuh tangtawn, tangtawn nang ahi. Nang Pasian in eklei pan a hong lamto thei Pasian hi. I lungkhamna, i mangbatna khempeuh zong a theipa hi a. Amen. Tuni ciang zong aman hih ciang hong tunpih ahih manin, tuni i zak thute tungtawnin Topa'n ei le i innkuan, i ta i tute hong laptohsak ding ahih lamte phawkin ah khatvei lungdam ko in ki-apna thungetna khat nei khawm dih ni. I khutte lamto in, lungsimte lamto in Topa kiangah ki-ap in thungen dih ni. Topa, nong gensak thute hih muna om ka sanggam mite kiangah ka pulak khin zo ta. Online pan hong ente tungah, a en lai dingte tungah ka pulak khin zo ta hi. Nangma thunungta kammal tungtawnin nangman na mi na tate tungah na hong sem ta hi. Topa, ka nuntakna uh, ka beh ka phung uh, ka nunglam uh en leng bangmah hi kei uh. Aw, bia dung bang lel hi lel ung. Lo gam le lo lai pana khangte hi uh. Ahi zong tuni-in ah nangma vanglian khut in nong lamto a, America gam Tulsa khuapi ah ka pu ka pa un a ngaihsut zawh loh, a mitkha un zong a muh zawh loh, a ngaihsutna uh a bat zawh loh biakinnpi sungah nangmah hong bia hong phat thei, kote nuntakna hong lamtopa Pasian na hih man na tungah lungdam hong ko. Pahtawina le minthanna khempeuh nang hong pia ung. Tuni-in ah, aw, bia dung thu ka zak uh mah bang ka nuntakna uh nangmah nungta Pasian hong zakta in, nangmah nungta Pasian hong it in, ka nuntakna uh nangmah tawh kinai tak a nungta, nangmah a ding tak. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in na thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong, oh, Topa sem thei, Topa sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in na thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak. Khatvei lai Topa sem thei, Topa sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in na thokik hi. Topa sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Lungdam ung Topa Pasian, tuni-in ah nangma nong ompihna hangin siampite, pastorte, nangma nasemte pahtawina hunte a pat pan a tawp dongin gualzawhna nong ngahsak manin lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in nangma kammal pulak na tapa Topa nangman thupha pia in. Topa ama hangin Topa pawlpi mi sungah a kitangsam thu le late, nangma awnemte Topa hong zasak na hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Siamung Topa, nangman thupha hong piaksak inla, nangma tonpihna le nuntak khansauna, cidamna, lawhcinna, mavanna hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, tuni-in siate ka pahtawi mah bangun, aw Topa Pasian, hih pahtawina in siate tungah tung loin hong pahtawi mimal kim tungah tung ngiat ta hen. Aw Topa, a sum a bainate uh nangma thupha tawh na thuk kik inla, a za 100, a za 1000, a za 10000 dongin Topa nangmah thukkikna Pasian in Topa hong thuk kiksak ta in. Topa Pasian, tuni-in siampite, siate pahtawina in an lim pente maingat ka hih manun ka cidamna uh, ka thahatna uh, ka suahtakna uh hong hisak ta in. Aw Topa, tuni sun tawntung vaksuk vakto, heisuk heitohna ka paina uh ah suahtakna le cidamna le lungnop tawldamna ka ngahna uh an le tuite hi ngiat ta hen. I Topa Pasian in note hong hehpih ta hen. I Topa Pasian in note a maipha hong tan ta hen. I zak kammal om bangin, Obed Edom mah bangin i bangkua sung Jesu hangin kikhel ngiat ta hen. A lamdang thupha, i muh ngei nai lo thupha, i zak ngei nai lo thupha, pawlpi le innkuan sungah hong tung ngiat ta hen. I Topa note hong cidamsak ta hen. I Topa note hong pilsak ta hen. I Topa note hong hausak ta hen. Vanglianpa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, makaihna, tonpihna in tuni a live hong ente le hih lai-ah hong kikhawm mimal kim tungah tu le tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Topa'n sem thei hi, sem thei hi, sep zawh loh nei lo, sihna zo in na thokik hi.